Film music tagline eh Pumpɔŋɔ ŋuna ti yɛn sɔŋla ti lɔŋ tiŋ biɛla maa mi ti ni yɛri tiri dee ti yura yura maa eh bɔsu ŋɔ maa alahaji maŋmaŋ n bala maa ya eh ti yɛn zaŋ ti eh kpambu maa to because eh ti ti mali ŋɔ show ka nyɛri ninvuɣu kara ŋɔ dini maa ka so yɛn yɛli ni eh ninvuɣu kara nuu pa ti zuɣu eh naa dee so alahaji eh ti ku bɔhim ni a di ti fiila pa bee fiila biɛla because ti ku tooi bolli biɛla domin ninkurigu ŋun yɛltɔɣa di yaɣa biɛla ti ku bɔhim ni a yɛli ti kpaŋli yɛltɔɣa zaŋ chaŋ competition album launch maa polo. Eh, maa mi a zuŋɔ ŋuna suhupiɛlli dabisili m-bala maa. Dagbaŋ zaa ruula, one don maa ŋuni n-niŋdi show maa ka ti boli ni ti kana ya n-zaŋ ti suhupiɛlli wuhi ka o baŋ ni kamani dee wula o ni niŋdi binshɛɣu maa ti suhupiɛlli bahi di zuɣu. Luɣili kam ka o yi chana ti yɛn doli o mi kpe nimaani. Binshɛɣu kam o ka problem a baŋ la o zuŋɔ mi ŋuna di suhupiɛlli maa di na ʒini ka zaŋ di ka zaŋ buɣisi a baŋ la o maa mi ti ni ti wum ni one don niŋdi show a yi hundred cedi maa biɛla n bala maa di ti ka o niŋdi 300 Ghana cedi ti di yɛn kpɛmi palli a baŋ la o din kɔŋ chɛ ka Dagbaŋ chaŋ tooni a baŋ la o ti ni yi ku nya ka Dagbaŋ so niŋdi binshɛɣu di timi kaman laɣiri ka n kaai maa di tu ni a yihili na ka o chaŋ tooni pahi ka Dagbaŋ yuli du a baŋ la di zuɣu n tahi ti na kpe ŋɔ maa maa mi di bahi di zaa ni tuni ti doya gbera amaa ti ku tooi doli bihi shee ti kana nyɛ one don maa show maa ni yɛn kpe m paai shɛm ka ti suhu pali ka ti naan kuli nyɛ suhudoo n doni bihi bahi ti maŋa amaa a yi kpalim do yiŋa wula n nyɛli wula n nyɛli a bi mi a baŋ la o to di tuni ti maa asanza nima ban mali laɣiri ka mali ka yɛli ka di zani nima ka bi tooi kpaŋ bi maŋa n sɔŋ Dagbaŋ industry kam whether movie industry o yila yilibu music industry o ka di zaa chaŋ tooni di zaa yi chaŋ tooni Dagbaŋ yuli n du maa amaa a yi chaŋ Ankara nti di laɣiri ka bi di laɣiri Dagbaŋ a bi niŋ binshɛɣu Ok n tiɛha Alhaji ni yɛli yɛltɔɣa shɛŋa di di kɔri saha ni ti kuloosi diɛma maa ka kuli ŋɔ maa ni ti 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 zuɣu ka diɛma ninvuɣu maŋa nuu pa ti industry maa zuɣu ka ti chani maa di zuɣu ti ni zali kpe ka niŋ Alhaji Naandee suhigu ka pa o pam ni o ni nyɛ time shɛli on Film Music Tagline on Fasigadam album launch maa ti pooya ka paai Naandee suhigu Alhaji Naani Sabila.